Yeah! Slick D featuring Famous One. para sa mga hilig mang sendeha. Yeah. Ano Slick? Ready ka na ba? Oo men, Sige, i-record mo na. Game! go girl. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. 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 Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject. Nganong ginasinraman mi ninyo. Kung dili di ay tagwapo. Unsa man ang tanaw ninyo. Amon dagway mura nagtrapo. Amot lang ning uban mga pilian kaayo. Unsay tanaw ninyo ha kamoy perpekto. Pero gwapo gani ang manghay. Abdi kaayo sila makareply. Ay sus, ay nata girl. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject. Basta gwapo di ba? Bilis mo na nare-replyan. Kapag kaming mga pangit utosin lang ang batayan. Kawawa naman kami, mapagmahal kaya kami. Di kami kagaya sa kachat mo na malakas mandali. Sa bagay ikaw naman yan, wala lang sisihan. Sa bandang duluhan, reply mo ay 5 yan. Slick, slick, ila ka ni? Oo men, mo man nagsinsa ko sa una. Amo ba? Bulag naman sila sa iyang web. Amo dito, nanireply na sa kuha. So gisinra ni mo. Sinra na ko balik. Ay gago, galasgawa na. Paita girl. Sin Lord. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. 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 Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject. Ngano maning uban hilig kayo mangsen. Basta dili gwapo dili jud sila mamansen. Bago ka replyan tanawon nila ang profile pic. Kung dili sila ganahan mahimo jud kag reject.